Madam, misie, bonswar. Mersi ou finn zwenn nou pou linformasion. Anou get ansam bann tit ki nou pou devlope dan nou zournal. Yer, 13 dimoun finn perdi lavi, alor ki ena enn santenn lezot ki finn blese dan stad kot ti ena seremoni ouvertir Jeux des Îles de l'Océan Indien dan Madagaskar. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn prezant so sinpati a popilasion malgas. Moris finn ranport plizier meday pou so premie zourne dan Jeux des Îles, parmi ena kat meday an or. Nou bann atlet ankor enn fwa pe fer fierte pei. MRA finn deza pey 1.4 miliar roupi pou mwa Ziyet ek Out pou bann diferan plan ded ki Leta finn mansione dan bidze 2023-2024 pou soulaz lapopilasion. Premie Minis Indien Narendra Modi dir ki plas kot Chandrayaan 3 finn poze lor lalinn pou apel sa Shiv Shakti. Mersi ou fidel pou zournal. Direksion Madagaskar, yer, 13 dimoun finn perdi lavi alor ki ena enn santenn ki finn blese. Tousala finn arive kan enn bann dimoun andeor stad Barea ti pe pouse pou ki zot kapav rant andan ek zot kapav asiste 11em Jeux des Îles de l'Océan Indien. Ek swit a sa tris levennman la, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn prezant so sinpati a bann fami bann viktim, bann Malgas ek zot gouvernman. Sef gouvernman asir bann Morisien ki pena okenn blese depi delegasion Moris, ni parmi bann atlet ou mem lapres morisien. Vandredi 25 Out, devan enn bann lantre stad Barea dan Antananarivo, finn ena enn bouskilad. 50 000 dimoun ti deza andan sa stad la, dan kad seremoni ouvertir 11em Jeux des Îles l'Océan Indien. Bann milie lezot ti deor pou swiv sa levennman ki, selon bann media rezional, ti gratwi ek aksesib. Sa bann dimoun la ti pe esey rantre alor ki enn laport pou enn bann lantre sa stad la ti ferme. Se alor ki finn ena sa insidan trazik la. Bilan, 13 mor, parmi ena set miner, ena osi enn santenn blese, enn bilan ki kapav grinpe ankor selon bann lekip Lakrwa Rouz ki mobilize sir plas. Bann sekouris finn etabli enn premie lalis bann blese ki finn et transporte an irzans a lopital. Selon bann media internasional, bann dimoun ki finn et pri an sarz, zot ena ant 5 ek 70 an, parmi zot ena boukou adolesan. Devan enn lafoul 50 000 spektater ki finn vinn asiste sa levennman la, Prezidan malgas finn apel a enn minit silans pou salie memwar bann viktim. Enn sitiasion ki pa finn les Premie Minis morisien insansib. Dan enn mesaz pibliye online, Pravind Kumar Jugnauth dir ki li atriste par insidan trazik ki finn arive dan Madagaskar. Sef gouvernman finn prezant so pli viv sinpati a bann pros bann viktim, a pep ek gouvernman malgas. Premie Minis finn azoute ki delegasion sir plas, mem bann manm lapres lokal ki an deplasman, zot sin e sof, enn dey ki finn vinn atriste sa levennman la a louvertir 11em Jeux des Îles l'Océan Indien. Levek Port-Louis, Monseigneur Jean-Michael Durhône, finn osi prezant so sinpati a bann Malgas ek bann dimoun ki finn afekte par sa katastrof la. Li swete ki tou bann atlet ki pe partisip dan Jeux des Îles kapav afront zot bann eprev avek boukou kouraz e ki tou deroul korekteman dan bann ze. Trwa meday dor dan judo pou Moris azordi, Sarah Silva dan kategori mwins 52 kilo, Christiane Legentil mwins 57 kilo ek Kimberly Jenna Pierre mwins 63 kilo. Moris finn osi ranport deziem plas rele natasion 4 fwa 100 met. Tessa Ip finn ranport meday dor 50 met bras. Hans Lilingping finn li ranport meday arzan, touzour dan mem kategori. Voilà, et à suivre, et vraiment à suivre de très près. Oui, alors elle, voilà, de toute façon, Alice est en train de produire son effort. Ah, je pense pas que les deux autres, Oui, ça semble assez gagné quand même. Attention, et voilà, ça va être la première victoire, la première médaille d'or pour La Réunion. Alizé Morel, première médaille d'or pour La Réunion, Alizé Morel. La deuxième mauricienne et la troisième, la Seychelloise Félicité Passant. Nou koz aster la sa nouvo proze la, Sun Farming Africa finn vinn avek enn nouvo konsep pou prodir legim ek lenerzi ver, apel sa agrivoltaik. Se enn sistem kot prodir kouran depi bann pano fotovoltaik ek ki anba sa mem pano soler la pe plant legim. Zordi, plizier minis ti dan Gro Kayou pou get sa nouvo proze la. Agrivoltaik, se enn metod ki konbinn prodiksion elektrisite fotovoltaik ek prodiksion agrikol lor mem sirfas. Koexistans bann pano soler ek bann kiltir, li inplik enn partaz lalimier ant sa de tip prodiksion la. Ek prodiksion bann kiltir sou bann pano, li fer normalman dan lexplwatasion agrikol. Gras a lagri-fotovoltaik, pe fer de tip prodiksion lor mem sirfas. E anplis, rannman later li kapav ogmante lakoz bann sistem fotovoltaik zot protez plantasion la ki anba bann pano kont enn reyonnman soler ki tro intans. Nou ena anviron 2000 pano soler isi. La, li enn proze pilot de 200 kilowatt pik. Me pou lefitir, nou pou investi pou elarzi sa, nou pou fer enn santral de 1000 kilowatt pik biento isi mem a Gros Cailloux. E ena diferan legim kav kiltive anba sa bann pano la. Donk, ena bann tomat, pwavron, patison, kourzet, leti e bann fenerb. Santral la an antie avek so infrastriktir, tou, li kout anviron 18 milion de roupi. Dan nou vizion de le sekter energetik, sirtou lenerzi renouvlab, nou le ki non selman, kouma nou dir, nou amenn enn sertenn tip de teknolozi, me nou get tou bann tip de teknolozi ki existe sur le marché. Enn proze parey, zot inn deza realiz li ayer, par exanp o Bahamas, e zordi nou kontan ki zot pe realiz li a Lil Moris. Prosennman, konpagni la li pou form bann zenn pou sekter agrivoltaik ek li pou fer anplwa a 4000 Morisien. Sa pou ogmant zot kapasite. Dan bidze 2023-2024, Leta finn fer provizion pou investi 9.2 miliar roupi pou CSG Child Allowance, CSG Income Allowance, Independence Allowance ek Housing Loan Relief Scheme. Se bann plan ded pou soulaz popilasion morisien. MRA ki finn gagn responsabilite efektie sa bann peyman la, finn fini fer 1.4 miliar roupi peyman ziska ler dan mwa Ziyet ek Out. Reportaz. Ena kat plan ded prinsipal sou laresponsabilite Mauritius Revenue Authority. Swit a lanons ki finn fer dan diskour bidze 2023-2024, enn alokasion inik de 20 000 roupi pe verse par gouvernman a bann zenn ki finn gagn 18 an apartir 1 Zanvie 2023. Plis ki 7000 zenn finn deza benefisie de sa led la. An seki konsern 45 000 zanfan anba laz 3 an, MRA finn vers preske 89 milion roupi pou mwa Ziyet ek Out sa lane la. Pou CSG Income Allowance, enn montan 1 miliar roupi finn verse a plis ki 660 000 personn. Le Independence Allowance, sa skim la, nou finn fini debours ziska mintnan 158 milion roupi konsernan 7900 zenn. Le CSG Child Allowance, sou sa skim la, la MRA inn fini debours ziska mintnan plis ki 45 milion roupi pou lemwa de Ziyet e li konsern plis ki 22 900 bebe. Mintnan, pou lemwa de Out, apepre 22 300 bebe, zot paran inn fini benefisie sa skim la e Leta inn debours plis ki 44 milion roupi. Nou ena osi le CSG Income Allowance, sou sa skim la, pou lemwa de Ziyet, 335 000 personn, individi, inn benefisie de sa skim la e Leta inn debours 541 milion roupi ziska mintnan. E pou lemwa de Out, 327 000 personn inn benefisie de sa skim la e Leta finn debours anviron 528 milion roupi. A note ki 70 000 fami ki finn pran enn loan lakaz pou enn montan ki pa depas 5 milion roupi pou benefisie enn led de 1000 roupi par mwa sou le Housing Loan Relief Scheme. Ek ziska prezan, la MRA finn deza resevwar plis ki 21 000 aplikasion. Swit a demann Nasion Zini, Tribinal Internasional Drwa Lamer finn met enn avi kot bann pei ki fer parti Commission des Petits États Insulaires sur le Changement Climatique et le Droit International, parmi ladan ena Moris, finn gagn responsabilite pou diskit lor bann dega ki finn koze par sanzman klimatik. Zot bizin lerla rod bann solision pou trouv enn pou sa bann problem la. Ena bann prezantasion ki sak pei manm pou bizin fer ek Moris pou ena li pou fer so prezantasion le 13 septam prosin. Finn gagn de trwa zour, MTPA, Mauritius Tourism Promotion Authority, finn lans enn roadshow dan Lenn. Trwa lavil finn partisip dan sa levennman la ki finn deroule lor enn semenn. Parmi ena Mumbai, Chennai ek Ahmedabad. Lobzektif sa proze la se promouvwar Moris kouma enn destinasion touristik devan bann Indien. Dayer, direkter MTPA dir ki kantite touris ki sorti depi Lenn pou vinn dan pei pe res ogmante toule lane. Enn delegasion konpoze de bann reprezantan MTPA ek bann operater depi sekter touristik morisien ti partisip dan enn roadshow dan Lenn. Sa levennman ki so lansman ti fer koumansman lasemenn dan Mumbai, ti ena pou lobzektif promouvwar ankor plis destinasion Moris ek devlop bann nouvo kolaborasion dan domenn touristik. A note ki delegasion morisienn ti dirize par direkter MTPA, Arvind Bundhun. Akonpagne de 24 operater de lil Moris, la MTPA inn organiz enn vwayaz de prospeksion, notaman sur trwa vil, Mumbai, Chennai, Ahmedabad. Nou extrememan konfian ke lil Moris reponn a tou bann atant de vwayazer venan de Lenn. Pandan sa roadshow, bann azan vwayaz, tour operater ek media indien finn gagn lokazion pou dekouver Moris kouma enn destinasion pou lwazir ek pou selebrasion maryaz. A note osi ki ti prezant Moris kouma pei privilezie de bann sineast pou tournaz film. Selon Statistics Mauritius, Lenn li enn de bann marse touristik inportan pou Moris. An 2022, nou pei ti akeyir 36 956 viziter depi Lenn, kont anviron 34 111 an 2021. Par ayer, pou kapav reponn a gran nonb touris indien ki pe swet vizit Moris, konpagni aerienn Air Mauritius finn ogmant frekans so bann vol ant Moris ek Lenn. Pandan so diskour devan bann siantifik ISRO, Premie Minis indien Narendra Modi finn felisit sa lekip la pou sikse mision lor lalinn ki apel Chandrayaan 3. Li finn mem dir ki plas kot Chandrayaan 3 finn poze lor lalinn pou apel sa Shiv Shakti. 40 nouvo manm Air Mauritius, parmi bann steward ek bann otes de ler, finn gagn zot sertifika yer. CEO Air Mauritius dir ki lobzektif deryer se ogmant konpetitivite konpagni aerienn nasional. Zot training inn fini, zot pre pou dekolaz, enn nouvo lavi, pran depi enn avion ziska enn lot, enn destinasion ziska enn lot. Zot pou mem bann premie Morisien ki bann etranze pou zwenn dan sertin ka. Sa dokiman la sertifie ki zot kapav pou pran zot lanvol, okip zot bann pasaze ek zer tou sitiasion. Ça a été 2 mois très passionnants, très durs, mais on a beaucoup appris, on a eu de très bons instructeurs. Ça fait un très grand plaisir d'être les nouveaux ambassadeurs pour Air Mauritius, mais aussi de l'île Maurice. C'est aussi une grande responsabilité. On va devoir représenter l'image de l'île Maurice. On a eu les outils nécessaires pour justement démontrer une belle image. Training très intense, mais je souhaite remercier à Air Mauritius de m'avoir donné cette opportunité et on espère qu'on sera à la hauteur pour nos clients mauriciens. Alor ki zot ti pe akeyir bann nouvo manm personel kabinn, bann dirizan konpagni internasional inn invit zot pou integre dinamik ki Air Mauritius inn koumanse, zot inn presize ki li lor labonn vwa. Bann atou stratezik inplik enn kapital profesionel ki renouvle, enn flot ki integre bann teknolozi ankor pli sofistike, avek enn rezo ki konekte pli boukou lavil lor later. Next month, actually, we are getting another 330 Airbus 200. Mwa prosin, nou pou ena enn lot Airbus ek enn lot ATR 72-600. An mwin d'1 an selman, nou finn reouver Perth ek Delhi. Nou pou koumans bann vol ver Genève an oktob e apartir fin oktob, nou pou prevwar bann vol lor Londres kotidiennman. Donk, ofrir nou bann pasaze enn prodwi premium, setadir toulezour, tout lane, a lamem er, enn depar de Maurice e de Gatwick. At the same time, departure from Mauritius and from Gatwick. Zordi, Air Mauritius inn fer bien. Lor lane 22-23, nou finn fer 25 miliar de chiffre d'affaires e nou espere fer dan lane 2023-2024, 35 miliar. Donk azordi, sa sif dafer la, sa rantabilite ki nou pe anonse la, pou permet nou dabor pey nou bann avion e permet nou fer bann nouvo linvestisman. Air Mauritius pe prepar so retour ver Durban ek Nairobi. So plan daksion inplik bann angazman pou fer ladiferans par rapor a zot bann konkiran ou ankor asir enn sekirite dan disponibilite bann vol ver enn maximum destinasion pou enn pli gran nonb pasaze ki kapav mem depas bann lane pre-Covid. Dan Katreborn azordi, lekip ansam avek CSU ti dan minisipalite pou so lemision kouma tou le semenn. Bann diskision zordi ti axe lor bann plan daksion gouvernman pou enn meyer lanvironnman. Ansam avek CSU ti dan Katborn azordi. Bann abitan dan larezion inn vini pou partaz zot bann doleans. Ena 27 minister ek departman Leta ki pe fer sa deplasman la sak samdi pou vinn pli pros avek bann abitan. Ziska zordi, CSU inn resevwar plis ki 276 000 doleans, ladan plis ki 91% inn fini rezoud. De kote de bann abitan, ena plizier ki pe apresie sa inisiativ la. CSU la, li bien bon, li pe fer enn travay formidab, li pe pran bann konplint, me sa gouvernman fer boukou kiksoz. Sa ki bien pou nou. Sirtou lavieyes, hein, se tre bien. Mo'nn vinn la pou fer enn tes. CSU pe fer enn bon travay antie Lil Moris, pa zis isi. Fer deziem fwa mo vini. Tou sa ki mo'nn demande, mo'nn resi gagne. Sa samdi la, bann proze mazer dan lavil de Fleur finn elabore, parmi enn terminal irbin ki pou konstrir biento. A Katreborn, nou ena boukou proze, kom kote spor mem, nou ena bann futsal ki nou finn allocate ek kontrakter pe koumans travay petet semenn prosenn, ek nou ena Victoria, nou pou fer enn market laba. Nou ena mem urban terminal ki pe vini tre, tre biento. Tem sa randevou la ti axe lor bann plan daksion nasional ki finn pran par gouvernman pou enn meyer lanvironnman. Minis Kavy Ramano finn koz lor bann proze ki ena. La, gouvernman tre prosennman pe vinn le greening de bann main arteries. Nou pe pran de lavil prinsipal la, lavil de Vacoas-Phoenix e osi lavil de Katreborn, kot nou pe anbelir e osi fer le verdisman. Le tri de dese, o nivo di minister de Lanvironnman, nou pe fer levaliasion valer di zour de bann of ki finn rantre an se ki konsern linstalasion de bann sant de konpostaz e osi bann sant de tri. Donk, enn fwa ki le prosesis devaliasion pou termine, nou pou aloue le tender pou lakonstriksion de sa bann sant la. Prosin randevou ansam avek CSU pou fer samdi prosin dan Bel Air. Dan kaye internasional, lapolis ek ladwann dan Lespagn finn anons pli gro sezi kokainn yer dan por Algeciras, preske 9.5 tonn kokainn sorti depi Lekwater, logo plis ki 30 organizasion kriminel dan Lerop kot sa parsel la ti sipoze ale, finn detekte. Dayer, tou le mwa, sa organizasion la ki ansarz transpor sa bann ladrog la anvway anviron 40 kontener dan Lerop. Ek avan ki nou klor nou zournal, anou get nouvel letan. Pou ena niaz ek lapli dan les ek lor plato santral dan lanwit. Tanperatir minimal pou ant 16 ek 18 degre Celsius lor plato santral ek ant 20 ek 23 degre Celsius lor lakot. Demin, letan pou kouver avek pou ena inpe lapli lor lamwatie les lil ek lor plato santral. Tanperatir maksimal pou ant 21 ek 23 degre Celsius lor plato santral ek ant 25 ek 28 degre lor lakot. Soley pou leve 6 er 22 ek li pou al kouse 17 er 59. Nou finn ariv alafin nou zournal. Mersi ou finn swiv li. Mersi egalman a lekip de la realizasion. Si ou pe pas atab, bon apeti e bon wikenn lor nou bann senn.